Tsis txhob mus huv ntuj tawg yog lug ntawm tus ntxhais hluas Kaus Lim kws nws tau sau los yog kem cov dluab nuav txug lub ntuj tawg. Tswv Yexus tau coj tus ntxhais hluas kws tau sau cov dluab nuav moog saib ntuj tawg. Tus ntxhais kws txawj sau cov dluab nuav moog nrug cov ntseeg koom thov Vaajtswv thaum tsaus ntuj txij thaum 4 hlis ntuj xyoo 2009 lug txug nwg nuav tau le kws ib xyoos ntau. Tus ntxhais kws txawj kem cov dluab nuav has tas, thaum kuv thov Vaajtswv ib hmos nkaus ces kuv ca le muaj ib lub sab kws hlub hab nyam Tswv Yexus tshaj plawg le. Muaj ib nub Tswv Yexus tau tuaj has rua kuv lub sab has tas, kuv maam le qha cov khoom kws nyob tub tshaj plawg sau ntuj rua koj. Kuv xaav has tas kuv yuav tau moog saib lub ntuj ceeb tsheej tab sis mas tsis yog le ntawd. Tswv Yexus ca le coj kuv moog saib ntuj tawg. Thaum kws Tswv Yexus tau has lug rua kuv taag lawm ces wb nkaag hlo rua saab ntsuj plig, tab sis Tswv Yexus tau coj kuv moog saib lub ntuj tawg ua ntej. Thaum kuv caum Tswv Yexus moog, kuv tau quaj tsis tsum le. Kuv maam le pib nov suab quaj, suab nyav, hab suab qw zuj ua zag. Tus ntxhais kws sau dluab tau has tas, tuab neeg feem ntau puab tau tsim ib txuj kev xaav yuam kev lawm txug lub ntuj tawg. Puab tau raug txuj kev yuam kev luj heev vim rua qhov feem ntau puab xaav has tas yog koj ntseeg Yexus xwb ces koj yuav moog sau ntuj. Muaj ib co ho xaav has tas thaum puab tuag ces taag tsis muaj dab tsi le. Feem ntau puab ntseeg le puab xaav, vim le ntawd puab txhaj le ua lub neej ib yaam le qhov kws puab sab nyam. Ntxiv nuav moog yog has txug dlaab ntxwg nyoog ntawm lub TV. Thaum cov tuab neeg kws saib tej feej los yog tej movie nplaj teb phem, thaum kws ib tug tuab neeg es nws saib tej movie phem ntawd na ces dlaab ntxwg nyoog twb lug muab nws tug ntsuj plig tsim txom. Tab sis nws yeej tsis pum hab tsis paub txug qhov kws dlaab tab tom ua rua nws. Thaum tus tuab neeg tseem tab tom saib feej los yog saib TV, ces nws tus ntsuj plig twb tau raug tsim txom hab tau raug mob saab lawm. Txuj kev kws saib tej feej nplaj teb yeej paab tsis tau tug kws ntseeg txuj kev hlub hab txuj kev sib raug zoo kuam luj tau rua ntawm Vaajtswv kws yog peb tug Tswv Yexus. Peb saib tau tej lug tshaaj tawm zag puav huv TV, tab sis mas qhov zoo tshaaj thov kuas tsis txhob saib TV hlo le. Tus ntxhais kws sau cov dluab nuav txhaj le has tas, thaum Tswv Yexus pum tej kev txhum kws tuab neeg nplaj teb ua mas Tswv Yexus tau quaj. Dlaab ntxwg nyoog hab nws cov tub khai txhaj le muab saw hlau coj lug khi cov tuab neeg txhum lub cev kuas ruaj ruaj hab puab txhaj le zoo muab puab khoo. Yog le ntawd kuas cov tuab neeg ua txhum ntawd haj yam yuav ua txhum luj. Kuv thov kuas mej tsis txhob ua kev txhum lawm lauj. Tsis txhob ua lub neej lawv le mej lub sab nyam. Huv ntuj tawg, tej kws mej lub cev nov yuav muaj tseeb tshaaj ntau pua zag le thaum ua neej nyob. Txuj kev mob yuav nyaav tshaaj. Qhov tseeb ntawm kev haus luam yeeb hab haus cawv, tej ntsuj plig nab nyob txhua nrho tej cawv hab tej luam yeeb kws tuab neeg haus. Tswv Yexus tau coj ntau tug tuab neeg moog saib lub ntuj tawg hab qha puab txug ntuj tawg. Tswv Yexus has tas, Kuv naj nub pum tuab neeg poob tsis su rua huv ntuj tawg. Thov qha rua suav dlawg tej kws koj pum huv ntuj tawg. Koj yuav tsum qha rua puab txug ntuj tawg, qha rua tuab neeg has tas lub ntuj tawg phem hab txaus ntshai heev. Koj yuav tsum sau kuas taag tej dluab kws koj pum huv ntuj tawg, qha rua tuab neeg paub tas kuv lub sab mob rua puab npaum le caag. Tej tuab neeg kws tab tom poob rua huv cov suav tawg. Sau cov dluab nuav raws le kuv lub sab mob npaum le caag. Tug ntxhais kws sau dluab has tas, thaum kuv tab tom sau cov dluab ntawm nuav has txug lub ntuj tawg nuav mas dlaab ntxwg nyoog tau tawm tsaam kuv luj heev, tab sis kuv xaav qw rua lub qaab ntuj nplaj teb Yexus lub sab nyob huv cov dluab nuav. Kuv xaav kuas suav dlawg paub has tas Tswv Yexus mob sab npaum le caag, hab nwg mob lub sab heev rua cov tuab neeg kws naj nub poob rua huv ntuj tawg tsis su. Nuav yog cov tuab neeg kws tsis kaam noj cov mov kws cawm txuj sa. Tug quas puj nuav tsis kaam noj cov mov cawm txuj sa kws yog Vaajtswv txuj lug. Cov tuab neeg nuav yog cov tuab neeg kws tsis kaam qheb sab tso lub neej rua Tswv Yexus qha, tab sis mas puab tau xaiv puab txuj kev ua neej raws le puab lub sab nyam. Nuav yog cov tuab neeg kws tau haus hab koom nrug luas noj tej khoom kws txwv tsis pub noj. Ntawm nuav yog cov kws has lug saib tsis taug luas tej hab tsis muaj kev hlub hlo le. Thov kuas koj moog has rua cov tuab neeg kws pheej ua rua luas tej tuab neeg mob sab lug ntawm nwg cov xob ua lawm. Puab yuav tsum tsi xob has tej lug mob rua puab tej kwv tij ntseeg, txawm yog tej yaam lug phem miv npaum le caag los tsi xob has. Lub txim ntawm txuj kev dlaag, hab nuav yog cov tuab neeg dlaag. Nyob huv Qha Tshwm tshooj 21 nqai 8, cov tuab neeg dlaag puab thua tug puav leej yuav poob rua cov nplaim suav tawg leej faaj kws cig ntswj pis vog kws yog txuj kev tuag zag ob. Qhov chaw ntawd yog qhov chaw kws tub xub npaaj tseg ca rua puab lawm. Vaajtswv txuj lug tau qha nyob rua tom 1 Kauleethaus tshooj 6 nqe 10, ua tub saab ntshaw luas tug, cov tuab neeg ntawd yuav tsi muaj feem moog nyob Vaajtswv lub teb chaws le. Cov tuab neeg tub saab nyag nyaj. Cov tuab neeg kws tau tub saab nyag yuav raug muab muv nkaug hab muab koob no. Ib nrab ntawm dlaim dluab nuav theem sau yog qha txug cov dlaab kws taab tom thawb tuab neeg moog tsim txom hab muab puab thaab tua cov kws xaa Vaajtswv txuj lug tseeb. Ntawm nuav yog cov kws tua tuab neeg, mos quas puj hab nteg me nyuam yuav raug tsim txom. Tug quas puj nuav nwg pum rua saab nraud. Kheev nam yog kuv tawm tau qhov nuav mas, kuv xaav kuas kuv tawm tau nram qhov nuav. Tab sis dlim tsi tau le, yeej tsi muaj ib txuj hau kev twg kws yuav dlim tau lub ntuj tawg nuav moog le. Nyob huv lub ntuj tawg nuav muaj ib lub chaw muaj kaab nyob puv nkaus. Lub chaw nuav yog rua cov tuab neeg kws tau ua kev txhum lug ntawm txhua yaam kws puab xaav huv puab lub hlwb, hab cov kws puab ntseeg txug puab txuj kev xaav hab tej kev txawj ntse. Puab muaj cov kaas hab cov kaab kws nyob huv ntuj tawg. Tej kaas hab tej kaab kws nyob huv lub ntuj tawg nuav mas tseem luj tshaj le cov kws nyob huv lub nplaj teb nuav. Tsheej phav phaav tug kaas nkaag tawm huv tug tuab neeg lub qhov ncauj, qhov ntsej hab taub hau, lug nkaag thoob plawg ib ce. Lub chaw ntawm nuav yog rua cov tuab neeg kws puab muab puab txuj kev ntseeg hab txuj kev xaav tawv qhawv. Piv txwv le, ua le caag Yexus ho yuav lug ua num huv kuv lub neej los yog siv kuv? Kuv ho yog leej twg? Kuv xaav tsi tau has tas nwg yuav hlub kuv le. Kuv sab phem heev, kuv tsi xaav tau has tas nwg yuav hlub tau ib tug tuab neeg zoo le kuv. Cov tuab neeg kws puab tsi xaav muab puab txuj kev xaav phim le Vaajtswv xaav, puab yuav poob rua huv lub ntuj tawg nuav. Yog le ntawd peb yuav tsum tau khu peb txuj kev xaav, muab cov tuab neeg kws hlaa Vaajtswv txuj lug hab tsi quav ntsej Vaajtswv txuj kev cai, cov ntawd mas twb raug nplaim suav tawg hlawv hab yuav moog nyob rua huv lub yag huv lub ntuj tawg nuav. Qhov chaw ntawm nuav mas yog rua cov tuab neeg kws puab tsi kaam moog qha Vaajtswv txuj moo zoo le. Puab tsi tau moog qha Vaajtswv txuj moo zoo rua cov kws tsi tau paub Vaajtswv le. Qhov chaw tsim txom nuav mas yog rua cov kws tsi quav ntsej Vaajtswv txuj lug hab naj nub ua kev txhum, puab ua txhum rua Vaajtswv, rua ntawm Vaajtswv lub qhov muag. Qhov chaw ntawm nuav yog rua cov tuab neeg kws tsi txaus sab es nwg pheej ywg, ywg huv nwg lub sab hab lub ncauj. Lub chaw ntawm nuav yog rua cov tuab neeg kws tub muaj cuab muaj yim lawm na es nwg pheej moog ua kev nkauj kev nraug, kev phem kev qas, thaam luas tug quas puj los yog thaam luas tug quas yawg, hab cov txiv neej dleev txiv neej los yog quas puj moog dleev quas puj, puab yuav raug muab rag los yog muab muv nkaug puab. Ntawm nuav yog cov tuab neeg kws nyam sib dleev, ua nkauj ua nraug, mas yuav raug muv nkaug nwg lub chaw xis txhua lub sij hawm. Lub qhov chaw ntawm nuav yog rua cov tuab neeg kws pe dlaab pe txoov dlaab, puab muaj tej kev xaav phem nyob huv puab lub hlwb los yog puab lub taub hau, hab puab tawv qhawv rua txhua yaam kws puab tau ua. Nyob rua thaaj chaw huv lub ntuj tawg nuav mas yeej tsi txawj kawg le, txuj kev tsim txom yeej muaj taab moog le, yog koj tsi lug leeg koj lub txim. Tug quas puj nuav hab tug tub kws pum dlaim dluab ntawm nuav yog ob nam tub thaum kws tseem ua neej nyob huv nplaj teb. Vim ob tug thev tsi taug qhov mob ces ob tug txhaj le tsi sib hlub lawm. Koj tsuj kuv, kuv tsuj koj, ces nce kua dlim qhov mob. Yog le ntawd Tswv Yexus has tas, Saib ntsoov kuv, mej yuav tsum saib ntsoov kuv tuab neeg xwb. Yog le ntawd mej yuav tsum tua kom tau tug dlaab ntxwg nyoog los yog tug dlaab kws nyob rua huv mej. Qhov ntawm nuav qha tau rua peb has tas thaum kws peb leeg peb lub txiv hab thov Vaajtswv na, muaj ib co tim tswv nqaa ntaaj nqeg sau ntuj lug muab cov dlaab nkaug. Yog le ntawd peb txhua leej txhua tug tsi txhob moog huv ntuj tawg. Vaajtswv txuj lug tau qha rua peb nyob rua huv Tshwm Sim tshooj 20 nqe 11. Tom qaab ntawd kuv pum Vaajtswv lub zim txwv luj dlawb paug, hab muaj ib tug kws nyob sau lub zim txwv ntawd. lub nplaj teb hab lub ntuj cia li pluj nplais ntawm nwg lub xub nag moog lawm. Hab kuv pum cov tuab neeg kws tuag lawm na, tug hlub tug yau, suav dlawg puav leej moog sawv rua ntawm tug kws nyob sau lub zim txwv hauv ntej. Lus muab ib phau ntawv coj lug nthuav saib cov tuab neeg kws muaj txuj sa ntev dlawv moog ib txhis lawv tej npe. Ces tug tub khai ntawd yuav has tas, Lub npe nuav tsi muaj sau ca hmoov. Ces thaum ntawd Vaajtswv yuav has tas, Mej cov nam kws raug foom tsi zoo e, mej ca le tsiv tawm ntawm kuv moog rua huv cub suav tawg kws cig tsi paub tuag moog ib txhis, kws tub npaaj tseg ca rua dlaab ntxwg nyoog hab nwg cov tub khai moog nyob lawm. Tab sis cov tuab neeg nceeg lawv yuav tau txuj sa ntev dlawv moog ib txhis tsi kawg. Yuav txug sij hawm Tswv Yexus yuav lug, tuab neeg nplaj teb tsi noog Vaajtswv lug. Nrag txug kev lom zem tsi npaaj kev ntseg, tsi paub txug kev teem txim lug yuav txug. Ntshai tsaag suav dlawg yuav raug txug kev txom nyem, yuav quaj yam ntsoog qeeg. Vaajtswv txuj lug naj nub qha rua peb tuab neeg los peb tsi quav ntsej, peb tsi nyam Vaajtswv. Vaajtswv lub sij hawm tub lug yuav txug qha rua peb paub kom peb npaaj txhij, vim aav qeeg nyob txhua qhov, dlej tub ndlaag nyaab ntau lub teb chaws, hab tuab neeg sib ntaus sib tua nyob thoob plawg lawm. Qha peb paub has tas Tswv Yexus yuav lug, yuav lug sau ib ntaag ntuj tuab ntsais muag xwb, ces cov kws ntseeg vim npaaj txhij lawv yuav moog. Hlau ntawd tug dlaab ntxwg nyoog tug leb 666 yuav lug kaav lub nplaj teb nuav. Cov tuab neeg kws seem es nyob mas yuav raug txom nyem kawg nkaus le, tsi muaj txuj kev yuav dlim tau. Yuav txug sij hawm Tswv Yexus yuav lug, tug kwv tij koj puas tau npaaj kev ntseeg? Leej koj lub txim txaij yuav Tswv Yexus, muab koj tug kheej ua dlawb huv tog, koj txhaj dlib plawg tsi poob ntuj tawg, yuav zoo sab kawg nkaus nyob moog ib txhis nrug Tswv Yexus tau txuj sa. Peb tuab neeg nplaj teb tsi paub txug tug Tswv tsim peb, yog le ntawd tuab neeg txhaj le moog pe tej kws tsi muaj sa. Dlaab ntxwg nyoog tub tau swb lawm, es Vaajtswv txhaj le tso cai rua dlaab ntxwg nyoog lug kaav thoob plawg lub qaab ntuj nuav rua txuj kev kws tsi ncaaj nceeg. Dlaab lub hom phaj yog lug ua rua tuab neeg lub sab lub hlwb kuas dlig muag rua Vaajtswv txuj lug. Muaj coob leej ntau tug tau raug dlaag ntxag has tas kev ntseeg Vaajtswv yog dlaab qhov kws ua rua yug tuag. Tab sis mas Tswv Yexus lug cawm peb tug ntsuj plig. Muaj coob coob leej kws yog dlaab ntxwg nyoog cov tub tau pe hawm Npudas, tab sis mas Npudas tub tuag lawm, hab nwg tsi muaj fwj chim lug paab lawm. Nwg tsuas yog ib tug tuab neeg kws ua khawv koob khawv yaig es nyob rua txheej thau xwb. Txij le txheej thau lug kuj muaj tuab neeg coob coob pe hawm tug quas puj Av Xa Thas kws txawj ua khawv koob khawv yaig. Yog le ntawd taam sim naj nub nwg nuav, coob leej cov Khav Tawv Leem txhaj le tau lug pe hawm Maiv Lag. Tab sis Vaajtswv tug kheej tau cog lug rua ntawm nwg txuj lug has tas, nwg yuav foom rua cov tuab neeg kws moog txua dlaab txua mlom coj lug pe. Vaajtswv txuj lug has tas, tsi txhob moog qhau cev pe hawm ib tug mlom twg le, hab ua nwg teg num, vim tej ntawd yog kev txhum rua ntawm Vaajtswv lub qhov muag. Dlaab ntxwg nyoog cov thawj yog Islam, Lug nruag tau qha tas Alas zoo ib yaam le ib tug vaaj tswv ntawm lub hlis rua cov tuab neeg Arab puab pem. Mahomes tub poob rua ntuj tawg lawm, vim nwg tsi txais Tswv Yexus lug ua nwg tug Cawmseej. Dlaab Ntxwg Nyoog txhaj le tau lug muab ntaub tug Vaajtswv dlaag ntxag rua tuab neeg pe. Yog le ntawd tuab neeg txhaj le pe tej kaab tej ntsaum moog rua tej pob zeb ntawm qaab tim txwv moog txug nplua rua tej kws txhais teg puab. Yuav lug ua ib tug ntseeg Tswv Yexus ces yuav tsum tau tso taag nrho tej kws tsi tseeb pov tseg, es lug caum Tswv Yexus tuab leeg xwb. Lub paag suav tawg yog lu lug kawg nkaus rua cov tuab neeg kws tsi qheb sab rua Tswv Yexus, hab tsi kaam txais Tswv Yexus ua nwg tug Cawmseej. Tub lig dlhau rua ib co lawm, tab sis mas koj ne? Yog vim le caag es Tswv Yexus txhaj le lug tuag? Tub yog vim peb tuab neeg nplaj teb txuj kev txaug kev txhum, Tswv Yexus txhaj le lug tuag rua sau tug ntoo khaub lig. Tsi muaj ib nub yuav zoo le nub kws peb tug Tswv Yexus tau tuag. Tub yog vim Vaajtswv hlub hlub tuab neeg nplaj teb kawg le, nwg txhaj le tso nwg tuab leeg tub lug huv nplaj teb nuav. Tug kws ntseeg nwg leej tub yuav tsi tuag, tab sis yuav tau txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis. Tswv Yexus cov ntshaav tuag sau ntoo khaub lig, tsi yog tuab neeg cov ntshaav, tab sis mas yog Vaajtswv cov ntshaav kws ntxuav tau peb tuab neeg tej kev txhum. Yog vim le caag Tswv Yexus txhaj le lug tuag theej koj lub txhoj? Yog le ntawd, tub yog vim Tswv Yexus hlub koj.